Apprendre le português. Apprendre le português. Aprender português. Aprender português. Classe 1. Classe 1. Salutation. Salutation. Aula 1. Saudação. Aula 1. Saudação. Salutation. Salutation. Saudações. Saudações. Bonjour. Le matin. Bonjour. Le matin. Bom dia. Bom dia. Bonjour. Après-midi. Bonjour. D'après-midi. Boa tarde. Boa tarde. Bonsoir. Quand la nuit commence. Bonsoir. Quand la nuit commence. Boa noite. Boa noite. Bonne nuit. À demain. Bonne nuit. À demain. Boa noite. Até amanhã. Boa noite. Até amanhã. Salut. Salut. Olá. Olá. Au revoir. Au revoir. Adeus. Adeus. À tout à l'heure. À tout à l'heure. Até logo. Até logo. À bientôt. À bientôt. Até já. Até já. Ça va? Ça va? Tudo bem? Tudo bem? Comment allez-vous? Comment allez-vous? Como está você? Como está você? Ravi de vous connaître. Ravi de vous connaître. Prazer em conhecê-lo. Prazer em conhecê-lo. Fin. Fin. Fim. Fim.